ana obadwira kunja kwa banja kapena amene munakanidwapo ni kholo lano tabwera ndichezeko pang'ono. Amayi ano chifukwa cha ntchito zawo zosiyana-siyana mwina nthawi imene amayenda kapena nali ndi mantha ena ake kuti akwanisa bwanji kulera mwana ndi mamendo challenges ena amene amatha kuchitika mutu mwa munthu wamayi pamene wangobereka kumene kapena pamene ali woyembekezera. Zimachitika zifukwa zambirimbiri. Nkutheka na kutayani kandi mtoilet anthu ongodutsa ndikubwera kudzakutolani ndikupeza kuti muli moyo mpaka na lero. Kaya nakutayani kuti koma munaleredwa abe ndi agogo anu kaya munaleredwa abe ndi makolo ena ku orphanage kaya nakupangana adopt ena chimodzimodzinso ana obadwira kunja kwa banja kuti bambo anangochimwitsa amayi anu obadwa kukhala inuyo. Choyambirira inuyo sinu mistake yayi, sinu munthu olakwika, sinu ngozi. Muimva nkhaniyo? Magulu awiri onse ndakamba apa kaya munatayidwapo mchimbudzi ena nkukutolani kaya munatayidwapo pena paliponse ena amangopeza kuti apanga abandoni anawo nkwasiyeka pansewu basi anthu mama opodutsa nkwatola mwana atakulira atadzukhala bwanji. Sinu ngozi. Nawo ndimafuna ndinene kuti pangavute pangatani chotsani mkwiyo mmene muli nawo pa makolo amene anakubalani ngati munazindikira zoti makolo anu anakutayanipo kapena ngati munazindikira kuti bambo anu anakana pathupi pa inuyo. Mwaimva nkhaniyo? Despite whatever happened ndiwobe amene anapangitsa zoti inuyo mukhalepo. Ndifayo ndikunena pano zonse zinachitikazo zisakukhudzeni. Anthu akamakambirana zoyipa za bambo anu amene anapereka pathupi pa inuyo kwa mayi anu musamayankhe nawo. Ngati munamvapo nkhani imene akuyikambirana mayi anu kaya agogo anu kumene munaleredwako inu musamayankhe nawo nkhani imeneyo. Muzingomva koma musadane ndi abambo anu amene anachita zimenezo. Mkulu wina wake zinapeza zoti zomwe zoti wakula ndi mayi ake okha bambo ake anakana pathupi pa iyeyo. Abambo anathawa responsibility kapena chifukwa cha zifukwa zina. Ndi anakula bwinobwino nyamata ndero amvekera ati kufyuma kukwiya osatheka ndala amene ndikumana naye ndikupita kwa madala ake kumati iwe ndala iwe ndi amene apereka pathupi pa mayi anga iwe nangopereka mimba basi ngopereka pa mayi aine basi masite naife ndikumavutika umashupika amene pajapo iweyo zako zikuyendera ndiwo ndala ufoira kwambiri ndiwo ndala ungaza heve andikupasa makofi pati bambo wake. Ndikuwuzani tembere imene mungalipeze imene popo ndi chimodzimodzi imene mungalipeze mutapanga zomwezo kwa makolo amene anavomereza zoti ndinu mwana wawo. Osayerekeza kusunga mkwiyo nkuchita choyipa china chiyonse bambo kapena mayi amene anakukananipo muli mwana. Anzathu a psychology amatchula nkhani imeneyi kuti repetition compulsion. Kuna kuti brain yathu subconsciously malingana ndi mkulu wina wa za psychology Sigmund Freud amanena kuti mutu mwathumu atachita kafukufuku tili ndi kufunafuna kuti china chilichonse choyipa chimene chinatichitikirapo tinchitire munthu wina. So ukakakamira mkwiyo kunena kuti ineyo zimene sizingatheke ndala wina anapanga zopusa iwe uyola chinthu chimodzi. One, ukuyankhula zimenezozo chifukwa kuti iwo anapanga mistake imene anapangayo. Kupanda mistake imene anapangayo sibwezi ulipo. So si chifukwa chabwino chimenecho kuti uziyankhula iweyo. Ndifukwa chene napamba pacha kuti osamayankhula nawo ena akamanyoza bambo wako ndala wawo uyo analofoira anangopanga zotere. Maona? So Sigmund Freud anena kuti ukakhala kuti psychologist ameneyo ukakhala kuti weyo ukukakamira pa chinthu china chake choti sikuchikhululuka chinakupweteka ndikuchikakamirabe you're holding on to my grudges kapena kusungabe kangawa kena kake mkatikati mwako. Subconsciously umafuna utazichitabe chomwecho kwa munthu wina kubwezera eti amayankena amangoyenda madzulo ena aliwonse ali pa bwandiro kaya ali ku green corner kaya ali kuti ndikuti amandinyasa kwambiri amandibowa zimene wapanga mayi akozo inde nzolakwika koma iweyo usazitengere kauza akuluakulu ena kandi ankolo wako kwauzura ankolo ine zimene wapanga mamazi sikumandipanga motere ngati zingatheke tayankhuleni koma usati iwe uzayambe basi kuwalalamukira makolo wako ena amayi ngati nopusa no amene achiti makolo akobe ufune usafune anakupangisa zoti iweyo ubadwe ndiwo dziko lunaliona chifukwa cha iwowo. Bambo wako acho kupanda mistake imene umayinena iweyo kuti ndi mistake iyo sibwezi iweyo ulipo ibweza mama atakwatiwa ndi munthu wina bambo wina wake kuti ali responsible bwezi ntabadwa banja imene ayika obadwa kumene kwako sibwezi uli iweyo akanabadwa kumene kwakhala munthu wina osiyana kwambiri ndi iweyo. Mwaiwe muli ma chromosomes genealogy ya bambo wako so ufune usafune mwaiwe muli bambo wako. Akhululukireni zitayeni ukakhululuka zabwino zimabwera kwa iwe
Ndifuna nthawi zambiri manena kuti ukakhululuka sikuti wanchitira zabwino wina yayi. Wakhululukawe ndi amene wadzichitira wekha zabwino. Chifukwa burning desire imene ichi chofuna kudzabwezera ichi chimakhala chachoka. Ndichifukwa chake utapezeka kuti iwe bambo wako analosokonekera kapena bambo wako anapanga zimene umaganiza kuti zosokonekera. Chifukwa nthawi zambiri somwina sitidziwa zimene zinachitika mbuyo. Kodi nchifukwa chani bambo wako sanapitirize ndi banja ndi mai yako. Ndifuna ene sanatengane ndi mai yako kuti akhale pa banja. Sitidziwa zimene simunavutana ndi mai anuwo. Simadziwa tu. Nanga nakuwuzanipo. Chifukwa even mai anuwo pokamba sangamufotokoze mbali zonse bwinobwino. Atamangoonetsa mbali yayo okha kuti ndi yabwino, ndipo atamangoonetsa mbali ya bambo wako kuti ndi yolakwa, iwo ndi abwino kwambiri. Nchifukwa chake ngati unabadwa kudzera mzichitochito ngati zimenezi, chonde usazitengere amene aja ndi bambo wakobe. Ufune usafune, mthupi mwakomo muli majini awo a bambo wako. Half of it, half of your body ndi bambo wako, half of it ndi mai yako. So all ufune usafune ndithu you can fight it. Amene aja ndi bambo wakobe, amene aja ndi mai yakobe. Akhululukireni. Chifukwa mukapanda kutero mudzapanga ndendende zimene iwo anapangazo. Ana anu adzadana nanunso. Akamadzadana nanu muja zipeze kuti nawonso adzapanga ndendende zomwe inu munapangazo. Adzukulu anunso adzapanga chimodzimodzi. Choncho ndizichomona zona kuti family yawo tu mabanja salimba. Amati akakwatira mkazi woyamba wapita, wachiwiri wapita, wachitatu wapita, wachifolo wapita. Pali ena zakutha banja sala bada. Ndi umadabwa kuti kantundu konse kobadwa banja limenelo. Tiana tonse robadwa kumeneko zochitika ndendende bambo wawo. Chifukwa chani? Repetition compulsion. Amatero ma psychologist kuti mutu mwathumu subconsciously timafuna titachita zimene zinatiwawa kwambiri kuchitiranso anthu ena. Ndiye chinthu chimene chimapanga interrupt loop imene yoti zinthu zamangopitirira zoyipa zokha generation ku generation ndi kukhululuka. Zitayeni. Ngati anapanga zolakwika inu nkumati zimene zicha zolakwika. Yes, zitokhala ndi zolakwika koma zisiyeni. Chifukwa mistake imene munatuluka inuyo. Pali zinthu zambiri zitsanzo zabwino zambiri zimene tingafotokoze za anthu amene anabadwa kunja kwa banja nkupeza kuti achita bwino kwambiri mmoyo uno. Zimachitika zimenezo. Ndi anzathu amene amaoneka za kayendedwe ka mitsempha mutu mwathumu, neuroscience, amanena kuti mutu mwathumu, brain mu ubongo muli center ina yake imene imapanga activate tikakhala kuti taopsezedwa ndi china chake. Ka nyumba muchitidwa nkhanza ka zina zambirimbiri zochitika zoopsa. Amygdala, part imene imachedwa amygdala, ndi imene ili responsible for threats. Ndi imapezeka kuti imene ili activated, always activated. The amygdala part ya brain. Ndeno chifukwa imene ili activated, prefrontal cortex ya brain yathu imene imakhala responsible ndi ma thoughts, kupanga ma decision chani, imakhala suppressed. Kamudimva kaya. Brain center imene imapanga activate nthawi imene tachita mantha kapena taopsezedwa, fear. The amygdala ikakhala affected kwambiri chifukwa titasunga mkwiyo mkati mwathu. Tikumakhalabe mkatikati mwa mantha, tikumakhalabe mkatikati mwa chinkwiyo chichi. Mumadziwa kuti munthu akakhala kuti ali ndi mkwiyo china chake chimakhala ngati chokuima pakhosi, right? Mwazidziwa zimenezo? Anybody akakhala kuti wakwiya pa umakhala ngati china chake chili pakhosi pa chimakupweteka wekhaso. Olonzako akakuchitira choyipa nzako sizimapweteka ya makhaza mthera basi zatha kwa hiyo it's okay, life goes on. Koma iweyo ukamamuna kuyenda basi china chake chimakhala ngati chayima pakhosi pa. Mwachidziwa? Chimamveka ngati china chake basi kumapweteka. Chuchitika ndi chani? Because you haven't let go. Koma ukakhululuka kwazina kuti izi ndazitaya zikagweroko chimachoka, umakhala free. Now the amygdala part ya brain imayenera kuti makhala ngati threat center. Pamene munthu waopsezedwa imakhala activated kwambiri, ndipo part imene ikakhala activated kwambiri neurons onse zimapeza kuti zinthu zikhala no sinangatingana napo nthawi kuti whatever you focus on grows. Chimene ukuchilimbikira nkumachiona kapena chimene umachikhazikikapo nchimene chimakula, right? Chifukwa kuti maganizo ako ndi nzeru zako zonse zikuganizira zimenezi. Komene zona amene achangalipa ngachoncho ndikuti malo mogona kungodzidzimuka usiku kandi 2 koloko. Koma zona mere angalipa ngachonchi ne. Ukapanda kukhululuka umakhalabe mu constant state of fear, constant state yomangoganizabe zoyipa kuti munthu amene ndingampange bwanji. Pali ena tikunena pano maganizo kuti ine kungokumana ndi wakuti ndinganakhala ndi zimphamvu moyo wanga unowo,
ndikhala ndizimphamvu kuti ndichipanza china chake ndikanamphika amene uchayo. Komanso ndikhala ndi ndalama ineyo bwezi nditamulembera anyamata kuti akamphinje. Why? Chifukwa kuti udakasungabe chinthu chimene chimakupweteka. Kusakhululuka kumakupweteka wekha, iweyo usakhululuka. Kusakhululukako kuli ngati kunyamula makala daily amoto daily kumaganiza kuti akumuotcha nzako amene sunamkhululukire uja akukuotcha wekha. So forgiveness is key. Ndikunenanso izi kuti nkutheka makolo anu anachita kusaweruzika nthawi ya unyamata wawo. Amayi anu anachita kusaweruzika nthawi imene ali mtsikana. Anapanga ku mistake imene tukemba pano amapanga regret kuti nkanadziwa ineyo sizikanatheka ineyo kupanga zimene napanga zija kunsiya mkazi wanga ali ndi mimba. Ndikanavomera kutenga responsibility imene lero lamuganiza yoncho. Inu yonse ndikupempheni kuti akhululukire. Kodi you can forgive ngakhale usanamuuze nzako tu. Mkatikati mwa mtima wako mung'ona kuti ineyo izizi kwambira lero ndazitaya sindizaziganiziranso. Tengani mbali yabwino imene inachitikayo. Chifukwa pa zimene zikuoneka ngati zoyipazi pali china chake chabwino chachitikapo, right? Ndichoncho tu. Out of chaos yonse ikuoneka papayi pali china chake chabwino chachitikapo. Ndi ndinuyo kaya taona mwabado atu mwakulatu mwamba kuliona dziko tu zina zonse zikuchitikazi chifukwa cha mistake imene chitumena kuti mistake ija. Ndikhulupirira kuti sipapezeka osamvetsetsa nkumanena zona kuti nkhata akunena zona kuti anthu amene amapereka mimba ndi anthu abwinobwino ndi bobo komanso basi that's a good thing awapanga encourage zimene zonkhata. No ndanena choncho ngati ndini chikhulupirira kuti palibe amene samvetsetsa. Ndikunena kuti tizisiye izizi timangeso extend kwa wina aliyense amene analegulidwa mwa njira ina iliyonse. Zitayeni umakanika kupita patsogolo munthu. You are bound in your own thoughts. The amygdala part of the brain imakhala activated. Choncho my thoughts prefrontal cortex ya brain imene responsible kupanga ma decision kupanga ma ideas ndi zina zotero imakhala suppressed. Choncho sungaganize zakupita patsogolo, sungaganize zochita bwino. Nchifukwa chake anthu amene achitiridwa choyipa koma osakhululuka sapita patali, atsakamira mu mkwiyo wawo omweyo osapita patali ndi moyo. Nchifukwa chake ulo munthu atakuchimwira ni chotane forgive. Zitayeni tendipite kutsogolo. Ukangoti wazisiya pompo mutu wako umatseguka umayamba kukula mu zinthu zina. Ndaye pali zitsanzo za anthu ambiri amene moyo unayendera bwinobwino zonse zimakhala bwinobwino kwa iwo chifukwa chona kuti anakhululuka anachitanso bwino moyo uno samazitenga ngati mistake. So pofuna kukonza vuto osagwiritsa ntchito vuto lina ndikufuna kupanga solve issue yo. Vuto limene lisilisolveka yaye ikhalabe vuto times 2. Sumatenga moto kufuna uzimitsa moto mzake yaye. Pamene madzi adzadza kapena kuti flooding kwachitika flood kwa madzi asefukira sumayamba kutenga madzi auta board ngomba makathirira pamene pacho kuti guys ndikuthirira madzi akuti achoke. No. Pamene mukudzuka mmawa lero ngutheka kuti muli mgulu limene ndikukamba papali kuti makolo anu anakukanani muli mwana kapena mwina sanakukaneni koma kuti mwina amayi anuwo ndi amene amakuwuzani zinthu zooneka ngati kuti makolo anu abambo anu ndi oyipa. Inu munazisungabe mpaka lero madana benda abambo anu. Ndikupempheni kuti chotsani mkwiyo amene aja ndi bambo anube. Mufune musafune anakubalani ndi amene aja. Komanso chinthu china choti olo ukwiye nanga olo zisungabe mkwiyo zimapindula chani nanga palibetu. Nzako ukunkwirayo sikuti amakhala akumva kuwawa chifukwa ukumangonkwira daily yayi. No. Chonde muli mphamvu mkukhululuka yaikulu. Nkutheka kuti matsogolo anu anayimayima zimene mumafuna mutakwanitsa zinakanika kutheka chifukwa choti munasunga mikwiyo ikulu mkatikati mwanu. Mkwiyo wina uliwonse aliyense amene mati mukangoganiza mumtima mwanu manakulakwirane mkhululukireni. Nsanga njira zina ndi zina zimayamba kutsekuka pamene mwakhululuka. Kuganiza kwabwino kumamba kubwera mutu mwanu. Njira zabwino zimamba kutuluka tsopano kutseguka nkumaoneka kuti kuti apasontha apanga njira apasontha kuterere chifukwa chona kuti wakhululuka. Ndine Nelson Nkhata. Mukhale tsiku labwino. Bye.